alright guys um, the last time everybody I saw when they were running out of video now I will stop for this place so I tell una say I go show una wetin wetin we need to do today so just a quick recap now I tell una for the last minute say when you dey create your first uh, sorry when you dey create your html now wetin you need to do be say you need to specify the document type then after you do one now so the other thing you go do be say everything for inside is your website now so or ncd website or everything inside is your html document you need to wrap am inside this html. Tag you the same, so you need to wrap them inside this HTML tag. So, everything what you see for many people websites, in fact, all the website websites you don't browse, like where I say B, so, eh, so, you know, in you know change for every in you know change for anyone, so, I say be this HTML, so now they wrap all the content. So, for this content, now so you can get two parts now, which is the head part and the body parts. Mm -hmm. You get the head part and the body part, this head part now so. every thing wey dey sit here na you no know dey see am na only one thing na you dey see you no know dey see anything for here apart from one particular thing and that particular thing na na the title of that particular document or that page where you dey you get so some kind of text wey you dey brass face because you go enter your profile for the top now you con see profile or where you go enter your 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 pco then. yo kon se yo pisho ou nim de for di top ye, ou dos kanen tin. Na eni ti wè yi si wè ye nan se, nan anwot ti wè yi kon di taitou nan, nan eni di shu for dis plis. Nan da taitou nan, nan di head ye nan yi di. If not, evi wè dati wè di ye nan so, nan just file, wè di link to different part of your website. You get, files la like yo CSS files, wè kanen kind of javascript, font, ou dos kanen kind smosman of advance stof, wè we'll go etat do say leta so di move shia. Yeah. So, dos tins nan eni nan di shu, yo liti wè di shu for ye nan di head, nan

You see, I see the thing I will call show for we. So we will go do be say. I tell her before to create your tags now. You need to create the opening tag and the closing tag. So the first thing I will do for this title now, I create my opening tag. And to create one, I say go be like. I go first come and I go put my angle bracket. and I go say title. So when I say title like this now, I will call closing. As I close now, and I say go be. I go put the angle bracket, and I put my forward slash. and I go say title. so wen i do one like dis naa the title of dis page na i need to write am inside here shey you dey see an so dis opening tag na wen i open am na di title na go dey in between di opening tag and di closing tag so wetin i go do now wetin i go do now I'll just title dis one now so wetin i go title am now bedo say na my first website na or my first hm document na or just say uh, document one so wen i type am like dis now i go my Browse and i ma show you me see an sey it dey work shey you see an you dey see an na you dey see an.

all this other parts na so this place wey dey show white so for this my brows and eyes na this body this body na go take add something you get na this body go take add something so i fit just come this place na so eh, i go say okay i wan start to dey type i wan start to dey type so wetin i go type na i ma just say okay i wan type em eh, eh, which kin fine thing i go use to write na i ma say okay nepa. Never try for us this night. The no sees the light. So now I type this in like this now. So you see if I refresh now, they show never try for never try for us. Never try for us this night. They no sees the light. So now i blast out the type this like this now, so eh, it's not too fresh. Why not fresh? Because Normali, evit wè di sa dis body nan aswè, evit wè di sa dis body nan aswè, wè supos wè dey do an dey rite wè, wè supos wè dey put an for makop taks nan, an dis makop taks nan, o di htm taks nan wè yi nou nan wè supos wè dey rap an. So di fèst ton wè a go do nan, fi kom dis ples nan aswè so, nan, wè tak wè do bi se, dis ples wè dey wè a put nepa nan aswè, so, a eh, go rap an nan e, eh, inside tak wè go make the word bold. So to do an nan, a very easy tin, a jò se B, dey se an. to open the tag then inside i will close am again ah uh, i will say b so over the tag self eh to show you say the thing easy self eh no be no be no be stressful thing like that the b na just na just the first letter of the word bold na the take create this bold tag na and if i run am na you see how say the thing don bold small if you dey see am at all you see how say the thing don bold small for here na you get and as i even we'll come this place na ma say the light na go wrap her for italic na in fact ma just delete am first so we we'll go wrap her for italic na really the first the first letter for italic na i i come here now I'll say i then i put light to write the word na i come here put the i back na which is clean so opening tag and closing tag na dey wrap the word inside so when i do am like this na you see how sey the light don bend so as e been like this now so the thing don turn to, to italic so all these small small things wey so, uh, be like sow dey uh, add for our website like so ɛ na them na them dey call our htm tag all this now be the structure all we dey do for the website so once structure like this finish now we dey call go style am for inside our css although we fit still target for this one style am o but based on say htm get the things wey we need now we go leave am like this so the next tutorial wey we'll be like this, i go release like this now so i go show now more htm tags that video i go it go taste like lungs because i wan show now some kind of fresh fresh things so anyany i be na monacidy practice the small one i don know you get not delete your code any time you be like say you wan create something new na just create new project make you write something new you get so our next class na i go show na other tasks na wey go make our our work dey fresh so to recap na you see how say this htm nassaw so, e dey wrap everything wey be like say your website I just be like the main payment that you dey don e dey rap everybody so this shame shame man as so well e get two guys so one of the guys na na the head another guy na body so these two guys na they be like brothers so you dey see as well head get the thing wey blaise like, dey do body get wetin dey do head na wetin dey do be say e dey link na then you still dey add different different link to other documents for inside your project we go do all those ones later the only thing wey dey head wey blaise like, wey you fit see na like, the title and na him be this one wey blaise like, write for dis place now so dem dey the boarding and abeg you dey see everything wey bilakisi dey show for your website and na em be dis one wey dey see like dis now so so our next video now go show na montez abadi stuff so ase you mey your guy big thank you and if you like di video like ah if you no like ah still suscribe may the team for no loss in as they be so thank you.